ke tengah lapang, kabo ketek menceliak kabo gadang disangkunyo induaknyo, kabo gadang menceliak kabo ketek disangkunyo anak kabau. Nyobai saja makan rumpui, kabo ketek di lapihan. Yang dikaja bukan tanduk kabo gadang, tapi dikaja susu kabo gadang. Ketika nyo menteri susu kabo gadang, nyo menyundak-nyundak juo, akhirnya masuk tanduk dari basi kapari kabo gadang. Tabiak pari kabo gadang ko, dek tabiak pari kabo gadang ko ayah mandi, nyobai marawang-rawang, dek nyo marawang-rawang, laki namun nagarinyo rau-rau. Dan lama kemudian dek nyo kasakian, nyobai balari panjang, kabo urang menyopai ko, dek nyo balari panjang, laki namun nagarinyo koto panjang. Nyo tadi jumpa lari, ketika nyo balari basimpulian paritnyo keluar, ditampik paritnyo keluar basimpulian, laki namun nagarinyo simpuli. Nyo tadi jumpa jalan, tadi lapak di tepi batang air, dijangi kabo gadangko, tampik menjangi kabo gadangko, bana mulah namun nagarinyo si jange, dek sakinyo hati urang mojo pahit, nyo merangkak badalan sambil beragi, ketika nyo badalan sambil beragi, tinggal sangka dari batu, tampik tinggal sangka dari batu, bana mula batu sangka berantai batu, para jual buah basilang, serangkan di kapal indak lalu, kunun yoraki batang pisang, menang urang lawak. Baru kini kita menikmati, kita urang Minang, membuktikan urang awak menang, mangko dikumpulkan sekali urang kampuang, mangko diadokan alik nagari, dimasak randang, dipasang, dimasak sekali gulai, mangko dikumpulkan orang kampuang, diadokan metode kesenian.